Maleifua mai Samoa. Maleifua ngalelei au Setalia. Tai au manuia New Zealand. Awa uli matangofia le malo tele o Amerika manisi tafole larolang. O mafuta mai ele mamalo Samoa. Tai au manino tai au to ali tai au matangofia le asotofio mati lua sifunu malevalo. Lua afe lua faa. Faftai tele ile atua ila upule fa soifua. Wala fa imaile leile nei tai au fau. Tai fo il soifua tulu ile mamalo le atunu. Mai sere malo si umfai ona faatino ai faiba matiu te masania ile mamalo o Samoa. Ia so taitasi. Nganga faalo alo i faafeilo ai atua i sunga i au ona tofi le atua i so se fata tapuai. La wafionga pate le Marcus Hazelman. Taitai on matanga luenga katoliko Samoa i Parramatta. Sunga le faafenga ingo le maot Samoa vi ingo le atua. Reven e sau a sora viena le anama le falitua ia upulasi. Sunga le toi ino le kalesi. Toi ino le taitai o le kalesi a metotisi Samoa so ufaatasi. Reven sione tau leota. Pasta visita felava iamo sa ma le falitua ia vai tama soali i. Pasta solinga solofa ma le falitua ia faavae. Sunga le toi ino le kalesi a la mo sa toi fuata ina. Reverend Tele tau sanga malefaletua ya matau ainia. Senior Pastor tau loli malefaletua ya Arieta. Pastor Faatili Matulino Samoa malefaletua. Pastor ya Feta Sekali malefaletua ya Susana. Reverend Awatama Tafayono malefaletua ya Katenari. Pastor Sanga le tuila epa malefaletua ya Fai Upu. Tina malolo man malo ya Julia Moli. Pasta ainu umuli anga abi isama inaya. Malefalitua ya saipeti. Tamama lolo man malo. Reven muli anga tele soti. Malefalitua ya portofou. Pasta tu au pepe misa. Malefalitua ya Siliana. Pa iyo ainga matama. Leu so nga pule mtu mua itu au malata wa inga le tai maleva au fonoti. Sua maleva ifanua fofoma aitu langisa ole masale au mua malelauni una sailua. La fio fatu i to fale ula la unamtasi. Ma upu ya te oele motsa. Talo fa lava. Le Maleifua mai o le ama malo sa tatou malo ila na fionga le tuia ana. Tui mai le alifano o vale to asohala uvi le lua malo masiofo. Malo lava le soifua manuia. Fionga le taitai sili. Taitai il vaenga fa upfai e pui ya tawatangat Samoa. Lau sisunga tuila e pa awelua fatia lofa lupe soli aina yoti ai ono dokta. Sa ilele maliele ngaoi malefalitua e meisi o tupu mai e. Revaenga fa upfai pui ya tawatangat Samoa. Lau afionga al profesa al tofa manino al foma il tamao ainga. Dokta afualo luanga lau fa amoe taulua manubu tsalele. Malefalitua e meisi o tupu mai e o le tautua Samoa. Maleifua mai al fa salauta o le ainga sato mafono. Fionga di sao, le ota suatele, pula fionga fo ia fui maono manuseni tu fele, male faletua ia su a Vivian Bethlehem tu fele. Profesa langolango le soifua malo loina, Dr. le ausa to le afua tu pa isa mau takena seri male faletua. Tato sponsor malo si mai hawa ile fionga ia lilo foto wa manu, male faletua ia baby Fretten male no halo good morning. Fionga ya vui Nicola Wofo malfaletua ya Molly male no foalo i sini Australia. Mai sere fionga ya le malu malfaletua ya fafangu le ala misa male no foalo mai melepone. Malo lava le soifua maua. Ile. Tamama tina maatua tuila e pafai ai malfaletua ya maunga mu good morning. Se wanu matamua faali amale tausia ya sinta. Alofi pole patu uma Vienna. Na naifau mui nao le ana tupufia malfalitua ya moananu miti Edward aili ni tiparo peti. Talo fatele sia sekola siti katoo au lele matapula se umalo fereti funga. Aso vale faalava au tio enu ese Paula Pang se Elina Aling na Hill Elisabetta Maslin Maria Akiao Sinale Burton tuala Maria Play Clock pepe si itia epa ngalua fisau fo i ese tata mala. Toa matai o maluloto matangi vila wano. Longo ipule peleti to ilua fatani. Malo lava le soifua manuia ya te o tauti na matua. Maasili fiti fulisia inu etele ili faso o tauma matau good morning. Ngafopula sa alua tele moas male tausi ya Susana.
Sunga ia Felice Tautolo, malifaletua ia Maria, malenofua alo, good morning. Lau fili aro na whaingafa, malifaletua. To alima pope, malenofua alo, tapua i le whau. Male tausi ia pepa, pali ipau, papa oli ipau lo yoane, male tausi ia akenese. Moi maalo tani elu tito malua timu. Faletangoa i Farani Swan, ma feo taito. Pupu i fatu elia tau ili ma Filipina. Le musu ngā uta Brown Matina. Lolo matau wama pauli ului malifalitua ia ngā fosfulu. Pali i tele mwango tuti apunaolo tango malifalitua. Whanaya upo le vavau wai ima wha amalu mati malanga o maa. Se yuli ali ilango lango good morning. Fati alofa po vima se yuli fale ula fati alofa. Sai pere kome ma ano fale. Tuala tau umalelua ale si o mulipola. Silia la e o kene malifalitua ia le Lovi Burtis. Matauti sangala a Peru se asom Celestina. Tua pepe Josefa se tema makoleti. Se one haitang ma Eloisa Samoa ta alofa Eloisa. Tawete ta afua sua maroini. Sua perfo ele fionga iha sua pentito. RJS TV upati Ross tuile tufunga baitovi Filemoni malifalitua. King Solomona V.T. Smith. Tau whaiula me kingile au pepe lome, mahalo lava le soifua maua, tupa i ole vaililinge mau moana anuma Marina, tanga loa ta se samatai ama Miriama, falana i pupu pani pasa wha apoi ma whaafu, tau finga fui maono ma Diane, tupa i whaasala whatapua i kuka le tausima le ai ngā lii, ia me se maftanga na itina ia ti osa whaatonu ni umata, mau salafa manuianga luengo ne ia so mau atalina pati ole stawa heni au tanga hawaia ono saitu whaanatu eti mauralo braces langi ayeng Critel matangi Jacinta bi Italiano to tu simati fuala au mana au wha manuia le atua ia te o tautina la haiti matina feololo Petronia salele veni kuva ma Anita Siliva le wi ma peta salue fina umoni Fionga ia mulipola Mose Maria Olai. Fono i moana langa ia pere sauma. Sunga ia kolisi leota ma le faletua. Toi suru ngau ngā tau mati elivema fa aumu. Lusi pautalo se walunga mama liumai. Taua fesili amitua na i malisi. Taitere lava taua le awa maua mailo le lua maha au fa taile anga le leli whainga malanga nei. Na mula ulu e Sarah liu fau mati umalu malaya. Pertiso moe vau, sunga ia whalea li o tu mua vili anau, le vave ma Monica Pale Smith, afa mala o Brown, vaya ma Janet Langshu, whanaya tia sabalinga ma le whaletua, a mata whai, a Vito Yosefo ma le whaletua, moto sanga le toi tu ma Anastasia, tupuola anau Perenise ma le whaletua, whanua fo. Turo maulalo ma lo lava le soifua maua pitone, Se fo ila unu na le vaotele wepi ma tausi a sita, fionga ia tui whaasina broken tau wao hido, piwiwa ia mes fo fantua ia maapuni tau wao. Lofi posi a moape ilua ma Rosita, ma tafeo ramo ta Hilton, fau muina po we sitangi lima matania, ulungia vai luanga se upule, ni umale kaume walau ia pasu i muri vai ma le tausi, balai Felice Ioane ma le ahi ngā lii, talenga ia le fau wao tu uanga se ata, Leipen malfalitua ia Lisa Solema. Awa tua Julia leifi good morning. Tai male sunga ia taila faalua malfalitua ia litasi. Yosia ma Jenny Savila good morning. Ta teo fatia lofa. Ese fo ile falitua ia semilona maunga mainu woti good morning. Vaina lepa Kate Jalson Kuka. Tifa fatia lofa good morning. Mese tapua ingale kalesia katoliko Samoa Ruti Hill fetala ingale fitu. Leo vori tufunga male tausi ya na atia good morning. Leo ngatale tau faile tau langi ropeti Stuart tole afoa. Le fetala inga ya onofia na hauma maana ia male fionga ya sula taisi male nofualo. Ya mese faltua ya Elisabeta ite tamausu. Mahalo lava le soifua maua manuia ngalwe ngolne yaso. Tau manu pepe sopo ta fea mali i tonga tuki malifaletua ia peka paka tonga tuki. Mahalor soifua maua ila ufitalenga saa mau le atinganga yono solita mali itimani saa mau. Le tau sima le ai ngali imanuia le ne yaso yona ngalue ngafai.
lunga le mātou apio fōlinga tui whaasina breaking tau wao hido ma lo lava le soifua maua. Mai se fo le whalitua ia whaalua ke aula good morning. Willie B. Smith whaftai tele lava le whaafeiloa i mai ma le tusi mai. Tai fo i mo whaamanuianga ma le tapua inga. Sauta fia ta matua whaftai mafuta mai. Whaamanuia fo i le atua i lo waso. Ma Mary Tracy Ajo whaftai lava whaamanuia le atua. Sine we e pati puni mata ia whaamanuia le atua i lo waso. Anna Maria Raymond ma lo lava le soifua manuia. Ia me se fo i te kau ke flau aku pengi laki ia mea pea. Ia. Pea ele ngi whainga pisingisi lungo le po kalamel maot Samoa vi ingo le atua. Ia pedi se ale. Timai. Ia vai sisi. Mea whai akuanga ia iau pisingisi ele ingi pisingisi. Whasalaua i inga o pisingisi lava le maot Samoa vi ingo le atua. Mana paanga. Malu lua tuai de whaafonga anga le malu statu o tunu sei. Fix mua lava ni mea lea. Pea fo ia maunga tāwhereti ia vi ia lea tua manuia lo waso. Lo reta manu tō ifo. Whaaftaini mafuta mai ia mesele tama malolo manu malo ia mauli anga tele soti. Ia whaamanuia fo i lea tua mo oe malwhalitua. Lucia Kabesi sa nele. Taitele pe fo i venise arietata. Ta mapua whamanuia le atua. Ia kopo fale fatu taitele lava le mafuta mai. Whamanuia le atua i lo waso whaftai. Ia. La tātou o se vi ingo le atua tātou te whelusipi whaatasi e li nei tai au matango fie. Whasolo tātou po kalame se o lama ni tātou o atu. Ile fionga ile tatou fomai ia wafo i fafonga i tele o ngase lo afai na ilo tatou wola tatou soifuanga to soifuama so matou wola ile nei la lolangi ma lo Paulo to fae ia fa taile mafuta mai Be a fire go tolena be a lilo fanu awane ingalo samo ole nukuma le tua tama samo se yana mai waluti yana Samoa,
Samoa oe he whaakapa. Whamino te ua te ainei leitu lai fitu I sini au se tālia. Malo lava le whaafonga mai le malu so tātou atunu ule nei tai au mātango fie. Lien pese tā wisa, ia whaafitai lava le mafuta mai, lo fionga le faltua, manuia fo ilo waso. Ia me se fo I vao, so le alu aviata a jong, whaafitai tele lava le mafuta mai le nei fo itai au mātango fie. Ia e momori lava le wha malo, ma le whaafitai, tapua inga leo sina si o tātou watunuu, nei tamā, matina mātua, mis fo isungai au na tofia le atua, mana yo lātou whaitua, o e olo tu I pēa, ne muri papanga I le aso, ma le aso, ia a o whia ngai le mamalo le atunuu, tiu te mawhaiva I pei o na masani ai, mori fo I wha malo, le whaita talo, malo le tapuai, ia whaafitai fo I le tautu ina ato pēa o le whaafitauli, si fo I ngase a malo I pei o na iaiso tātou malo whaapilpele o Samoa, ia waile ai lava sisi le whaananau so na whinangalo, I le atunu una soifua maola mai ai, le atua I la le wha malo le tapua ia te otou, mātua, ia me se lava sungai au na tofia le atua mana yo lātou whatua, ia whaafitai fo I le mātou au malanga, ia o lea lava I whaopopo mai pēa le mātou au malanga mo Samoa, whaafitai fo I mo le tongi na mai fo I tātou no foa, ma tātou laulau, ia pei fo I o na whaatala ulatu, ia tātou no foa, ma tātou laulau, ia o le vai aso le nei, aso tō nai, ia e whaangata I loa, ma ave ese atua I loa, ma tātou ia nei mau ngasu, ia ai tāpena le lei loa, le tātou whainga malanga, ia tātou te malanga atu, ia ua fo I le whaatino ina o le wha moe pei o na alo whaiva ia le mawhitanga I Aukilani. I me se fo I o New Zealand atoa mai lawa I Aukilani se pa I atu I lalo Christchurch. Ia man lato wha moe. Muri fo I wha malo mal whaafitai I le tai fono ia me se o tau lau a fono ma le mawalungo tupu mai e o le mawhitanga New Zealand, HRPP New Zealand. Ia ona o tau wha moe o le tau wha maupopo ina o le a fo I tu o so tātou au hainga, mai tau atu lava le solo le lei lava o tau wha maupopoina fo I o tātou wha moe lea, ia le atua, tai fo I a mātou nei Australia, le langolango malosi, tātou porkalame nei, wa le ngata I le wha moe lea mo New Zealand, wa le ngata ia mātou o lo tā pēnai malanga, ia a le tāpua inga fo I sunga I whawhia ngam whaltua e me se o tupu mai o Samoa I le au sina fo I o le atunu o e o la tu I atu muri panga tapua I atu ia au whiangai ia lea fo I a tu o tātou au ahinga mal wha moe lea I le aso luosfun ma le ono a perila mo lia I la wha malo mal wha aftai mo I la tau atau nu o mai o la tau fisoasoani mo lia wha moe popo I whatu tau ili lia ma le whaletua ia Filipina ia olo o I Samoa whamanuia lava le atua popo I whatu tau ili lia ma le whaletua ia Filipina whamoe ngā pe o na tūwa atuai ia tau saria ina ianga le leile atua ma whatau nuina I le saonga le mu me se fo I le sunga ia tau whaiula me kingi le au pepe ia fo ina le lua se lau li mas furu tā la wha pia fo I popo I whatu tau ili lia ma le whaletua ia Filipina lua se lau li mas furu tā la tio sa whaatonu ni o mata whaafitai e ono se furu tā la to a matai o whaafitai to a le watau no mai lo ma au e lua se lau li mas furu tā la ono sa itu whanatu mai Western Australia e lua se lau li mas furu tā la whaafitai tele lava uso me se fo I le sunga ia halusi pautalo se walunga ma le whaletua ia maliu mai e se lau li mas furu tā la to suru ngau ngā tau mati elive ma le whaletua ia whaau mo e lua se lau li mas furu tā la Samoa uso ali I mai Amerika e lua se lau fitu se furu tā la
Petronia Salele mai Amerika e lua se lau lima sefulu tālā. Ao hatua tiulia le ifi whātai e lua se lau ma le whātālā malu sefulu ma le lua sene. Taila whaalua ma le whaletua i ali tasi mai melepone au se tālia i tasi le awhi tālā. Ia whaatasi ai fo i ma le tutongi mai o le nofua o le fionga le tapa au whaasina i ato le afua e lua se lau lima sefulu tālā. Ia whaatasi ai fo i ma a unei tautala atu lua se lau lima sefulu tālā. Whaafitai tele lava. Lau sisunga ma le whaletua whaamanuia le atua le pisinisi. Se umanu matamua whaali ama le tausia ia sinta i lua se lau tālā. Ma asili i fiti i fulisia inu e tele ili whaaso o tau ma matau e wha se lau tālā. Heni au tanga avaia e lima sefulu tālā. Le tina matua ia se umalo feretifunga mai Alaska. Wha se lau lua suma le valu tālā, wha suma le lima sene. Tio inu ese Paula Band mai Christchurch in New Zealand. Lua se lau ono suma tol tālā su sene. Vila wano whaafitai tele lua se lau lima sefulu tālā. E me se fo ile le fionga ia whaumuina ma le whaletua ia moana anu e lua se lau lima sefulu tālā. Ngā whopura sa lua tele moas ma le tausi ia Susana e lua se lau lima sefulu tālā. Sione haitang ma Eloisa Samoa e lua se lau tālā. Io le angelu mai sini e lua se lau lima sefulu tālā. Pea fo ia taafua sua ma Roini e lua se lau tālā. Alofi popa o le patu ma Viena e lua se lau tālā. Pea fo uli tawai ma le ainga e se lau tālā. Julia Moli le whatua malolo man malo mai Brisbane e lua se lau lima sefulu tālā. Whaumuina le alali au wa e se lau tālā. Namulau ulu e Sarah Lee Fau e lima sefulu tālā. Ia me se fo ile le sunga ia taua fesili a mitua na i Malisi e lua se lau tālā. Whaaptai tele lava le anga le lei mai i tātou whainga malanga nei. Me alofa mo le au whainga luenga al maot Samoa vi ingo le atua mai le fionga ia lilo. Fotua manu ma le whalitua ia Baby Britain ma le nofua alo mai haua i e lima se lau tālā. Pea fo ile sunga ia tipa fati alofa. Whaafitai mo le lua se lau tālā. Ta foa i mai ia mo le au whainga luenga. Ia me se fo ile a fionga ia le malu ma le whalitua ia whafangu le alamisa. Foa i mai fo ile lua se lau tālā. Ia mo le au whainga luenga whaafitai tele lava. Le tuwanga le lei whaafitai fo ile le ao mafola ia mo le maot Samoa vi ingo le atua. Le ngata fo i tau sosoani tātou whainga malanga o loo tāpenaina nei. Ia o tau fo ianga le lei mai i le au whainga luenga nei whaafitai. Whaamanuia le atua ia te o tau i mea u whaangao ngao. Ono o tau wanga le lei. Ia tau sili oto. Lea fatua mafuta mai e me se fo i ruta lua manu. Whaafitai pia fo i havi hei. Whaafitai le mafuta mai. Ia me se fo i le uso le whalitua tina matua. Ia moana e ke loma mafuta mai i Alaska. Ia vi ia le atua ia te oto matua. Lo maua pia le soifua. Maloloina mai le atua. Ia, si ikau ka pea kupea ia. Ngai ka mai mea ia kuri o so mai lunga o tātou apio fōlinga. Ia. Ele talia ina ia tātou ia mea wha business wha pia wai. Kau kere i roa po ingi kangaka. Ia ai mahalo whaafitai ne mafuta mai. Ia te oto uma ai mo i lātou o e olo alalam papa au i Amerika Samoa. Ia e toi whaamanatu atu lava le tau fontanga e whaia lea i le aso toonai. Tau fontanga e whaia i le aso toonai te iloa foi o le tau fontanga muri foi le nā. Whaia lea i pete sauta i le maota suunia. Ia whaafiso ta i pese ta tia i le numera lua lima lua valu. Lua valu. Ia po il whaletua ia Margarita Smith. I le valu tasi 5. 5 valu tasi 5.
Ia mai se fo I vai o le alofa, fletua ia vai o le alofa I le lua fitu lua, tasi fitu o iwa, lua fitu lua, tasi fitu o iwa, mo nisi wha matalanga mo o tau ia lea fatua maua mai, le wha silanga le nei tae ao, ia fiso ta iloa numera na I falitua na, mo nisi wha matalanga stele, ia e winga I le tau wha moe moe lea I le aso lima, ma le aso ono, le winga o le vai aso lea o le asau nei, wha moe moe lea mo o tau I Amerika Samoa, ma lo lava ia te o tau le wha maupopo o tau o lo lango ina, le tae le fina wina o le ame o tonu mai le atua, me ame o tonu ina ia whaia pea I tonu o le tātou malo, a wale manuia o tangata umata I to tas, ia, mori fo ili wha malo ia te o tau, e wi lava ina to ala iti, ma to ngao le tau maftanga mai pe te sauta, e pango ia ao lo te leo tau fina ngalo, tau te wha maupopo ina I fo I lea vaenga, wale wha taunu uina o wha moe moe le fionga le tai sili. Ia e mei se fo I le vaenga wha whaia puipuia ia tau tangata Samoa. A o nei fo I tū lao le tai ao, fia le angangai. Tai nātu se pese mo o tau, o e o lo mawhatia pea I ngase o le tino. Tau mia I le whala efu ma le apulpurusia o tau whanga. I to tonu o so se maota ngase. Ia e mei se fo I o to tonu o maota malawa. Lo tau sia I le so I fua ngase o le mamalo o le atunuu. Ina I tama, tina, o uso matuangane. Mai se lava ina I whanau pele. Ia e wha sili lava mo I la tau o paanga le maota Samoa vi ingo le atua. Le tamamatua ia futialo lu tena whaleono. Ia I to tonu o le maota ngase me Android sini au se talia. Whapea fo I le fionga ia whaumuina le alali au vai tono le maota ngase wasmit sini au se talia. Ia mei se foi taua fesili a mitua nai, ia o lo tau sia foi lo na ngase ilo na maota nisi taimi, mei se foi le tina matua ia whaamusu, lu tena whaleono, ia manisi o paanga uma le maota Samoa ingo le atua ile o maua ile vaai atu, ia po se whaalongo foi a o lo whea ngai ma ngase o le tino, tātou tau whaitatalo I le atua soifua, le atua whaivavenga o le atua o whaamalolonga, le atua alofa ma le alofa muti vale, o le atua e tali manao, tali mai o tau manaonga tu ina atu pea I le aso ma le aso, whafo I mai le malosi tino, ia wafe au mga luenga e masari ai, whaamanuia tele le atua ia te o tau tamatina, uso tuangane ai meise o nai whanau pele. Ia meise lātou oi o lo mawhatia pea ma tau ave le ngase o le loto leanga. Ia ave ese ia na loto e le fia ia I le tua. Whai mai tala le tusi amu ia le loto mama awana te sila fia le atua. Whaila o lo tau ave pea le loto ele lea na o le ti a polo lava na te whaasanga iai. Mamao lava oe ma le atua. Pese lea watape na ina Michael mo o tau uma.
Luas fumaltasi minute ua te ai nei le tula. E fitu I sini au se talia ole. Pese nai mori atua ia lo faanga mo o tau malava o e lo mafatia I ngase o le tino. Tauia ina ia avea faalava lava ma manu anua. Ia e meise o le toto pa o Yesu Keriso lo tata wali ima lo tata faaola. Ia e fesoa soani. E faa malo lo ai o tau ngase o le tino. Mai se lava ia taua fesili a mitua nai. Mai se fo I tamamatua ia futialo lutena faleono. Le faletua ia faamusu lutena faleono. Ia e mai se fo ia faumoina le alali au waa. Ia mam paanga uma le maot Samoa vi ingo le atua o e o loo mafatia I ngase o le tino. Ia a o sela fania faalava au. Nei, sela fania fasavat. Leana upuleanga nei mai ai lunga le tatou polkalame lunga I o sela fania fasavalu. Ia, vai oe tamaitai ti apolo. Por ke mongi tamaitai. Ia, mana tunatu I le maliu o Yesu Keriso le aso atai au malona wha manatuina. E feso soani ai lo ngutu pua le mafaufau le mingao. A fai o mea na nai fafanga ai oe. Ma e fafanga ai na ngiau fangau. Pe a fai wa e fangau. Ia mau makua. Ia va ai oe. Kau ma mafai pea o tau. Oe lea se la fania fasavatu. Po fese ala la fanga ke sauai. Ia a fai fo whanongolongo mai ia kou ala la fanga. Ia se ia o I fo nguku kou kamai mai lele o sau mai lunga matou polkalame o wau mai ai. Ma o mai ai ana upu le anga ia. Vai e le kae au maka ngofie o le aso tofi. A o whata pena le whamanatuina o puapua ngā. Ma o Yesu Keriso I whamangalo ai ngasala. Ai e oso mai malau tustusinga le mi ngao ma le mafaufau. O ele se la fania fasavadu po fes to a fioanga. Ia ave ai marko ainga. Ai malama mea ngā marko ainga a koa lava po fekisa wai. O ke le ke ala vai wha leo atu tau ingoa ma. Kou whai ui lunga I. Nanga o tau le tau te o mai tau lau wa vale mai mato po kalame. Ma ngai mea ngā whawhangai o kou e kou mākua. Ia ngā whaua e ola mai oe e ngofo ma koe whawhanga I o mākua ma koe whawhanga koe ma lau whangau ma lau ko rua. Wheka ngofila I e ia uma. Aua lava nge koe ula mai ma po kalame lea. Ke whaafo ia kua kou mea ngai kou nguku kou maka kou pua a elo. Ia o le whaamatalanga na ia te o taupe a tau le mi ngao ma tau le mafaufau. Alanga le ua mafuta mai lea fionga tapa au whaasina ia tau le foa. Le nganga whaaloalo e whaafeiloa I la wafionga le tu ia ana ave au malanga. Tama whaasausaua le tu malo. O le na tu ina tu ia iao le tonu mai pea. Whaululunga le ainga malosi. Mai ane fo I lau fitalainga la ulu o le tau lau neu. Ia le presidente le kalesia katoliko Samoa I Vutihio. Ia malo lava le soifua maua nei tai au to le foa wa e tau mai foi. Ia o leo a kau whaafo I aku ia le maa au o selfania a whaasavalu le sa kusikusi mai lunga ka kou apio fōringa to le foa. Malo, ia o te whaatalo whatu foi le nei tai au matango fie e mo foi no au whatu lau le fio le nganga pa ia le tātou maftanga ia e mese foi ia tamā matina matua ia e o le nei po kalame whapinaona. Fatasi mai tai au te tasi, tato te mafuta fatasi. Sula le lofa ma le leo le tua. E ala e te tato maftanga fai pēha e nu, le foi wa. Bawa foi le whaalongo, ia tu sai foi manisi foi o. Oe foi wa whapena foi na fai mai foi ni whamtalanga I le pokalame, e ala mai foi le tau autostusi lungo on Facebook. Ia ala mea monia ai nu. O te talitonu lava ui le tala le sunga por se sunga ya anania famuina
se tamale sa lo pono suafa te lo mawala suafa atoa sa faru no mai foi me foi le mai sa no ai no me tu pu atu na fa pele tala la fiona ya famina ya por suma foi anania vai o to ia e to te mai fa matala mai me lunga ia ma fa matala mai le anga vai na le tolu apa sene me na to te lo o sa ili mo le tele o me le anga final o sa ili mai o le tele to mai lunga o le tele foi na lo marosi ma le tele foi na lo fatu tu le tu ma le tele foi na te me o te tataro le tu e fa man wi atu ya te oto ia le na la tu fit ia o so me dungan fsen ia le anga foi na le foi tu anu fa man wi atu lava ia te ia wa ata fa ia tu foi se tala ia wa ti le ina sa sa fa e fa man wi ia na le anga le tu en fa na ve sia anga fa pe tono tato maftanga le o te fa man wi tu ia i na sui ia o le tūranga whene nei tai awai nu, ma lo lawa soi fua ma le langi e ma. Ia, tātou tau whai wha mālo i lea lofo lea tua to lea fua. Ia, sa o le lei lawa lau saunoanga fo i ma le whautuanga nei tai au, ai wa ai oi to lea fua. O mea ngi o ki Apolo, o whai a si whai ngā kākele. E kali aku i e le sua fo lea li, ai aki li e ngā pei fo i le lili vau. Mua fo i langa i le fia le sua fa lea o lea li, ai pau ale o le mea o kelo inga e hanu mai mari ki ngā ki Apolo. O le koe whaafo i ma ia i oanga mea ngā au mai. Ia, atono le ki Apolo le te tala no mai ena ainu. Atono le ti Apolo kangaka ngā le ki ngā le ki Apolo le nganga le te tala no atu ia. Dala mo sola le nganga ti Apolo ia e mau ki Apolo kangaka ina la fita viene mena te sa roia o la nga au mai nga be nga o fai mai o ke loko le anga to le fo ele mai mau le no to ai no se lata mai e se le anga se le ta o se lo te le awa fo o ke mau o ma me ngai na lo lan mau re kupe ya du sentaring mai kupe ya le fo se kupe o ai se akula o fio nga meskaku ia nga foi ia le anga le mai le mamalo le tunu a le foi e fai nga nuenga uma la va sia fanga ke le ai lo saka kupo kabala o le ala le me ola kaloko le anga i fu se ka o le aka ke on kai ile lo fo ma le anga le yo le tu o le me ala le ma ku i fa fo ia nga ia me nga sa nga ia e ko ka pe nga nga ia man ma mo ko e ku e me le si va nga ke le ave ma oe maloko lua malau fanga o makua ia ama tadi lai no o le mo mana o ponga ina tu e lua ko nga ki Apolo o ki Apolo le nganga ma ki Apolo kangaka la fika via kala nga aventa wa matadia ai batua ro sua foleri na sola se le ki Apolo ai ku ro ki Apolo kangaka la na de te tamo fai te so de topito la batua le sua foleri ia nga sola le ki Apolo wa de mo sanga vi ina ia batua le finale ia me le anga ia no peto fa foi no vinga fia ki Apolo nga wala fa mena le inu ia fa winga fa le de fa ngal mea o ti Apolo fa tangata e ele po fina de ka ko va e ka de up e de ka de up de la va tu de up ai ora le te me va tu so fa le na sola lo ki Apolo le fa la nga ku di mai le tu mai lunga le langi la langi ai ma wa ki Apolo kan ka le ora fa ngai se la fa mangia le tu wa e ma no foi to le fo le ta ya e nga foi tangata fa pe to le fo e kolegi e foi lo fa to wa e o le o tangata ne me fa me o ke upuleanga o ke upuleanga le ai ma se upuleanga ngo fai e no po kalame ne o la to e anga up ya le ko fa fo ya ku up ala ako fai mai upu ke le ki nga wa ke le ke ai a o fa fo ia ku upu se ko ke mo moe mar ki nga ala ki nga ya Sarah ya fai o ni fa te inga risi ki Apolo kangaka ia de da mo vale ai lo le o le pala vale mai nungal po kalame awani ngalo wa pala vale mai po kalame o lo fa penan fa te tai le nganga le ni ele fa pena por kalame ki vale o le o mai ko ngi mai upule
E mea nane no Kusa whaia. le mele tau ni wha mamnama lei a inu. O ngā ua vea lo toi wha fo inga ako lako whaumanga. Ua vea ma mea pe fōringa mai wai pala wale. So le fua, ele ai masi mo kau popule i ala tō mana mele te mai tō tawina. E whai so whasea, whina le winga whi o manatu lau tele o mamaro le tunu. Ma moris whasea tō vsenga i le te mai tai pale mia. Wala wa vale mai a oe. A ma mori whono whamanu i te mai tai pale mia. Wa pala wa vale mai a oe. Wa le rona pura me la whai. O le mele tau na whai. Ia, le tau whaina e tile sisi tu. A wale anu ma ia fualanga o ti apolo e poko. E le mawalo se vi inga ki apolo wa koe whaafo i ako ngā whaalumanga. E le mawalo sanga vi inga ngā wako e le swafo le ri. Ia ngā sola lola ia e whai ngā sika mai kai. Mera lea tu whawhine. Po oe fo se tina. Ia po oe fo se a whawhine. Se whani e whasavatu. Ia a tonu e nisi. Fia e kau longa i ngoa se i whaamai ni mo le mamano le aku ngu. Mai whaafonga anga ma whaamai la kongu. Ia ai tate au te ke mangikia ka kingo inu wa ono te mafofau. O mafofau tala le fionga te sini fela sa e fiku le a ngelu le tu le pui a le do polisi a ngelu le sa sala vai ga ia. So le fo e manuel manu taya. Ia le le. Faftai lava inu mo le noa e fatino e fo ile nei vai nga wa fo ia tato matua tausi tamama tina matua. Me se foi uso mo tō whawhine whiwhia tātou te whaaso whatasi le nganga o le tua e ala ni po kalame o le Maleifua le nganga. O le aso la nei o le aso luasu malvalu masina e tolu lua whe luasu fu malwha whamawina i foi le nei foi whaasoa wha le nganga e wā fōni tātou sama ninga anga i ruma. O te toi whawhelua i ma toi whaatalo whaatu le sofa man malo i Isu Kiriso le nei tai au le Maleifua mai le soifua maua ma le langi ma maina. Ia te o tau lea lo whatu noa malmanuia mai le tua lo tātou tamā a toa ma le li o Isu Kiriso lo tātou walii ma lo tātou whaola. Le tusi ma le whiang pa ia o mo mele tusi o ane tolu anon whaipa suma le ono whaangata ma suma le walu whamole a ngu pe ma whaina e whangaina le upole ali. A wā o whapea lava o nā lo whamai o le atua i le lalolangi. Wa ia au mai ailo nā tali e to atasi. Ina ia le whano se tasi e whaatua tua ia te ia. A ia maua e ia le ola e whaavavau. A wai le ia wina mai e le atua lo nā tali i le lalolangi ina ia whaamasino i le lalolangi. A ia whaola ina le lalolangi ia te ia. O le whaatua tua ia te ia. E le whaasala ina o ia. A o le whaatua tua. Wa uma ona whaamasino ina nei lava o ia. A wā e le i whaatuatua lava ia i le ingoa o le atali e tō tasi o le atua. Se whamonen u se toi whonga mai whai pusuma le ono? A wā wa whapea lava o nā no whamai o le atua i le lalolangi. Wa ia au mai ailo nā atali e tō tasi. Ina ia le whano se tasi e whaatuatua ia te ia. A ia maua e ia le ola e whaavavau. Ia whamanuia le atua i le whonga ina o rona upu i le nei tai au. Paftai ai nu. O le tato tus whai tau e lo amai ai le anganga o le eseta. O le awhia mai o Iesu i le laulangi ma liu ma tue tu. O le winga moni o le eseta o le alea. O le a le winga moni o le eseta. Ia te oe, maau, ta mā, tina mātua. O lea ua tātou, o toe nai tū la, tātou nā sia lea o le whamana tuina, o le maliu o le tātou li whaola. Ai ua whautala whaapea le tātou whaasoa di nei tai au. O le a le winga moni o le eseta. O le ale e seta ia te oe, pe aha tu sisi tu. O le ale mea e te mawhauwhau iai pe a o mai le e seta. Pio nei whesidi ia e whaataua ina ia i tātou, le tātou whaasoa ni nei tai au, le tātou whaasoa nei le nganga o le e seta. Po le a lava se ata wa aia i sou mawhauwhau, po nio tātou manatu.
O le mea moni lava o le eseta o se aso e sili atu ngai lo so se mea e te malamalama ai. Nongo winga. Le aso le tai au. O ha umaisi mea te mafau ai. Sili atu le eseta. Sili mamau. Ai sea ua matua sili ai le eseta inisi mea te mafau ai. O le eseta, o le tala, o le manu malo, ma le tonu yola. O le tala, o le manu malo, ma le tonu yola. O le aso tātou te whaamana tuinai, le toe tū mai o Yesu Keriso, mai le oti. Le tā ua lea o le eseta. Mai sili atu lo sisia me te mafau ai. O le manu malo o Yesu Keriso, ma le tonu yola. E whamanatu inai I lona toe tū mai le oti, I lona manu malo. Malana whaasata loina I maliu mō tātou. Te whiu e so e sisi mea sidi atu mo le mea lea, e re ai. Tātou o tangata kerisiano e whātua tua I le atua. O le ala se mea e aon tātou whaia. A o le a fo I lona tā ua. Ai sia fo I le mea o le a tātou wha tāua I nai le eseta. To e whasiri tātou I a tātou maua le na o le langi o le eseta. E le na le langi o le eseta whamana tuina. Le ai. I e le mea tā ua. E aon tātou I loa ma tātou malama ai. Manu o maua le temi. O le eseta, o le whaalia lea, o le sesenga, o le wā, o le ola, ma le oti. Le tā ua o le eseta, o lo tala noa I le ola, ma le oti. Le aso ana nafi sa tātou tala noa ai, tāpenanga o le oti. A leo tātou whaasone ne tai au, I le wā, o le ola, ma le oti. A noa ma le eseta e le aise winga ma se wha moe moe. Lo winga a le ese eseta, le hao ngā atua tātou. Au I, le na a wina mai ai e le atua, lo na alo pele tō tasi, e tusai ma le tātou tusi whai tau ne nei tai au. No ngā winga ana le ai le mea na, e le ai foi se tātou wha moe moe. Ana le ai Yesu, le ese tātou wha moe moe. A le ai la le eseta, e le ai se tātou wha moe moe, e le ese winga. Lona winga, a le ai se eseta, e le ai fo I se wha moe moe. A tonu e tātou te whaalongo pēa, pei se mea whina ni whaalongo ai pēa, ai mani e whaalongo tu nuspaka loa, talia loa, le tā ua le eseta. A whaita te li maua le nganga le seta mai le tele o tausanga o e soifua ma uola. Ia leo to I maua le avanoa. E to toi nai le fato le seta I te tonu ia te oe maa. Ia ola. Si e tato pā ia le se e seta. Na to e wha faufo I lai lea. O le mafua anga a toa lava lea na fio mua mai ai Yesu Keriso e laulangi. Ina ia lawe ina I tātou mai le oti. Vai. Le ola le tātou te olai. E na awina mai e le atuolo na alo pele. Lawe ina I tātou mai le oti. Matuina mai I tātou se avanoa e a mata e se o langa fau whatasi mai ia. E se le paingo fie o na whaamanama le nganga o le tua I tātou di nei tai au. Vai foi tātou aua ne ingalo o tātou uma o tangata hangsala. Aua ne ingalo ia I tātou o tātou uma o tangata hangsala. O lona winga o I tātou o ni tangata se ma le ato toa I lumma o le atua. E uru whale a whia lea nganga ia I tātou. O tātou o tangata se. O tātou o tangata hangsala. O le whaasalanga, o le angasala, o le oti.
E lena o le oti whaale tino, e la vea fo'i ma le oti whaale anganga. O lona winga, o le wawahe se ina o tātou mai le atua e whawawau. Vaina le tāua le seta. Le tāua o le whamanatuina i le atausanga ma le atausanga. Toi whawhau wina i pe tātou ma maa losi e pia ma tātou mautu whaanga i pia i le upo le li ia aua nei tupu i ai tātou. Le ua maua tātou avanoa mai a Yesu Kiriso mai le tua. Ai ona o le alofa na ia tapena ina ai se awala e tātou te whiso tai ai mai ia. E ala mai ilo na alo pele o Yesu Kiriso o le na finangalo malia e maliu ti ngā e lunga o sātau. Yesu lava. Malona finangalo. E ui lava na tātou whanongongo. Lau ngani a Yesu ilo na tamā. A whai mai, aua le whaia lo loto, ai whai lo finangalo. E to tongi le tau o a tātou wangsala. Mai le mea na fuafua le tua, e maliu mai a Yesu Kiriso lo na pele to tasi, e to tongi tātou wangsala. E sisi o tātou mwhaina whaia na hamea. Paua le mea whinale na se talalata mai, whinale la teita mawhau, whinale ia apele amo. Ino whai atu le tua ia apele amo, mai le tama e osi e taulanga. Tango tua apele amo tu mai lunga, le ai whapenan whamele angelu aua. Patu ta mai mamo le osi e taulanga. Whapena le ngangar tangata o tu atu a toa le tua. Fausia lo lea e Yesu se awalau papa i le vau i tātou ma le atua, le maliu o Yesu dunga sātou. O le awala le nā. Ai le ui le awala nā. E te le o. E le ola e whaavau, whaatani mero tātou atua. O le alea. O sao nia Yesu Kiriso le whaarutanga. O lea na maliu wai masui hai tātou. Ai le ngata lai nā. Wa man maloa Yesu i le oti, e ala le no toetu mai, me yaso tolu muli ane. O le amatanga lea o le eseta, o le aso ua sili no na mamaru, malona tāua i le tala whaasolo pito o tangata kerisiano uman laulangi. Moi, o le aso na whaatoi lalo ina ai yang sala, ma whaali ai le alofo Yesu Kiriso mo tātou, ma mori mawina ai o loo soifua o ia e mawhai ai on tātou wola whaatasi mai ia i le ola e whaavavau le laki. O le alale e seta mo e le nei tausanga. A whai o le aavea Yesu ma vaenga o lowo langa o le mea mautinoa e le toe whaasalaina oe i le oti whaaleanganga. Ai o le ai ai lo wha moe moe e le ngata mo le ola e wha whaatasi ai mai iam. Ai o le soifuanga i asone. Nongo winga. E le yo mani teimi e te otia. Ia tato wola whaatasi me Yesu. Se yo on teimi wala au mai ai tato. In tato ole lani. Tato wola whaatasi foi mai. Nongo winga tato te le whaatali. Leo toi whamanatu mai le seta ia i tātou. Le soifuanga nei lo tātou wola ai. A whai tātou te usitai, ma whai le tūlanga lea. O le a whaatumulia lo wolanga i taita inga le tua e ala i nana nganga pa ia. Nongo winga a e talia Yesu. Talia na na whautanga. Ma le misiona na fia mai ai. Ma mana onga le tua. Na mali wailo na alo a wā oe mā. Ai talia ina, o te whai ati oe. O lea whaatumulia lo wolanga i taita inga le tu. Longa winga o lea taitai oe le tu. Whamata e tupu nā mea. O le tali neta ea. E whawhena le tupu a le wo mana whātau nu o Yesu. Wa maliu ma toi tu. Ana le eise e seta e le eise tātou wha moe moe. Le taita inga le nā tātou te talia ai, le whaurutanga Yesu i le nei e seta wha manatu i e tātou.
O le a whaatumulia i tātou i le taitainga le atua e ala i nana a nganga pai. Manuia le seta. Whaftai tele lava uso mutu whawhine, ta māmatina o whangia le atua i whapena na whaatumulia pea i tātou e ala le rangamusunga so swani e tātou a wār tātou samalinga i le ala le wha moe ai mese fori tā penanga i le tātou manangasa le nā ainu manuia lava le seta o e umum whaina mo me le tātou mawhtanga nei tai au whaftai lava. Malo whaatai lau whionga le tapau whaasina to le fōa mo le tātou mālu tai au. Wieina ia. Ao ngā fo i nei mālu tai au, tā pena i peo, tātou whina ngalo. Wa fo i whaamanatuina o lea fo i aso tā ua i lea so a tai au. I le lalolangi whaamanuia tele le atua. Lau whionga le tapau whaasina to le fōa. Maua lo mālosi. Ia wa fo i whaatau nuina o lea Paul Kalame o le mālu tai au whaatai Mike. Ia mai se vi ingo le atua salani eila na whionga pa ia. Ia o le itu ina sao atu i. Whionga i le fōma i langolango. O le soifua maloloina, le profesa langolango o le soifua maloloina. On its
Lai ba Luisini au se taria ma lo lava le fonga mai tai fo I tamama tua le tamama lo malo ya muli anga telesoti ya mul fa la au mai fo I tu sa male fa malo sin nei tai au ya vi ia le atua fa ngai na pe so fu male ola ya wale tala ile le atua male tala ina lo na fina ngalo to le afo ia o fatali ai le mafuta mai ma so tai mai o le afionga le professor langolango le so ifua malolo ina ia ai mana ia pe atala mai lau to fale to le foi I tulanga ia le e tala ina pe ai laut e mafua no mana o tala lau to fa to le foi le anga ale ai se tangata itali ia laudi ona fa pe la vale o fa fonga anga le mamalo le tunu sa o la me yesa no ye la out o le ai se ngol me le ia male tulanga fo le ona pasi ai tono le mauta fono le palemene le ai le mafai ona palo tatu wi ai fa foi nei e te fio atu lava I Samoa I te palo tai fa tino ai lo palota pe a fai e te fia palota mo le fai nga palota lua ono a o le fo I tala ai fai mai e mawhain palo tātou I nei matua ai tole fo na o wha longo o wha pia o la lava I wha fiti lava ele I molia ia la lava I wha fiti ai wa fai fo I malesi wha matalanga wha pia o le wa molia no winga o le ala le wha ieilan wha matalanga o le wa molia wa molia nei o le o lo tua ia nei wa umana ya lu totongi le tupe se fulu afe ile tangata le na le moli ma ofa ye le fale ma ofa ye le ta avansi dol fo se I fai ma se tala mai la vala tofa inge me pepelo wa ele tali kari kongu umakanga kaya la ulito le fo one memonia o te le fasa wale upuna to tonu motanga ta ya laudi wale to te tonu se no ai help you no fa matala pia ia tato mata alia I pea le foi telefo a ele tali ele kari kongu ake ia o kari kongu ar pea ele ia se o kali mai no inga sa o lau ia le sa o ana I lungo pena te failangi a o tio tato watu no le teimi ane na tu ele a o lau li lungo le fa ia le tua le teimi ane na abe ese a tu ai lava le tali to nungo tangata o le mene nei ia tato ala fa ia lau ua ainga solo le nganga finale ia lona mafau le nganga le anga ia o te le lo para la nganga langa mo le nganga le na o mea le lava mapuna mai lo fofonga ai o e nganga le anga o mea le anga me pepelo to le fo ia o mea na fe famu sinonga le le faina tali ai no na tulanga ai pena nganga le wa fesiti pena le tali tu la tulanga le mo si to yanga ia tu lungo mele le fai mai la vai e finale ele modia ina ia matali ai no o mana te lapu o mai na fa man mangu tato poka la o le fainga mata mo me fa pene e ai lo ai ata tau e mafai ai ona e awa ne fa lo ina se mea ona lewa e anga e te whamsinonga. E ai lalo ai ata tau nongo winga. Tele mana o e whailoa tangata lau tele. Ioi, pela whateita inga. Le ratu ne sunga e lau li leo whisa leo. Ia e le mawhaina tala noa mai leo le mena. O lewa umana whainungo ni lo ia. Ia puai lava ia afia. E le mwhaina ilungo atu la fono. Ai ale mele tupu ele mafaila leo ntafia fia pe aliki mai fafu ia ale mestilio lilo lana le temine
ia o le wa liki mai fa wala fai mai laudi o te lo tangata ia liki mai mene nongo winga o mea o mai le liki mai o le utana noi laudi o mea sa tupu wa mato liwa no fai mato i whamitana mai pe ata to wo te le su ele mta pulea ia e le rasi mo ia no pa wale mea ia e lua ia i tu le tupe le alo fai mai ia ele ai alo fai atu laudiki wa liki mai tua ia o le mela le tupu e te pe ia le mena whawhiti ai e vina le pe te lu Yesu e tinan fai atu le whawhingi o ele stangata na wai a fai mai o le ai o te le ai o le mena e tinan fai atu e lau le fai mai lau le ai e se o te le o le mena e fai me whapene o le avel whamsnong a whamlavena e le mawhaina avel whamsnong nongo winga la ia le tato tu i le lalo langi e whapena am whila fuai le le si me tulanga na a le me sili mtau tia le mtau pule ue sau noai whapea o le na whai mai lan sau noanga o le o masa mia ia o foina se tupe i se tasi ina woti a po maliu lona to lua e o fai ai le fale o fai se tupe te le lava ia o fai foi marita vale o le mela lea a wai na te leo taua mai le suafa o le o masa mia wai na te taua mai le suafa o fina leo o fatetainga e taua mai le suafa o sesi ia moria foi na mea wa moria saula e mai po ai na fai le whamtalanga na ai po ai na ave i na tupe Yoi, al whamtalanga le fai mai, o lo whapena o mea fau, o mea fau, ia, i lau sunga laudi, yoi, ia, o le waitala ia mea fau, e watu fui mea fau ia mo te Samoa inga le tua, le tametiti lona tolu lea, le alo le tunu le nau fai atu e le sem tolu lea, yoi, ia, o le alo le tunu, ia o mea fau fui na laudi, o le foi mai o mea fou a pia me kuai me le te tana noa mai ai e ma me le tunu ni mea fou o mea fou lo e tatou ia o te loa le a tonu mau e fina le leo ia le alo le tunu le longo toto ia le mafaina na o tautala fina le faalau e tele o nei i fasalau mai a saulo e lunga e a le tali ida le su e le te tonu le su e leo ia a maua mai loa ia o mea fau na laudi leo fionga ni mista whatoanga mea nata o mea fau ia sa ili mai li mo mai ia mo mai loa o mea li tala no mai ai se mea wa pasi ia wa leva na pasi ana mea te tala no mai ai le si mea o le tangata le whaielo whamtalanga se li ai se o tangata le ngai i laukanga le mate nofo te miuma me la lea fua e pelo se bela na o fa vale a tele tunu a fai sa honi e talio molianga pe fa pela o tu fai ate o te mine o no sa mata talo le tua ia mende e seta e fa pena ona e mau wale nganga se loto e fai na file multa tu tunu ia portali atu de pelo vini ma fo mai ma nei na to le fo ia so ta ia tu lorta to fo mai ai te au ia ele ia se me to tau fa tali e fo i se molia sa vari loa i le whale o leo ma ta watu i leo ia o wale alatu ma batu ma miskai ko rua ia mena tau mea fau e lau sunga o lo whapena na wha aria me tuai tu ia me tuai mani mea fau o mea fau mo mea mista fau ia via batu o lo whaatari le atinu ele se mea kau whakarikari e se i o mai malo halu loa ia o ele se mea o le fai whaatari atinu po a whea mai tonu ia le whasarau e ka rea se mea nata o mea fau ku ia ngā mea kuai o pasia ia malo lava le ona sai mai le malo so tatou atunu ina watasi minute te ele i tūlai palu ia le lafso ta ia tu loa le tatou fo mai le fionga ile Profesa langolango soifua malolo ina ia wafo ia ngase o lo whawhianga i pēr mtatou i le aso ma le aso ai malo lava le onsai le mamalo sa tatou atunu a wafo il whaasese ina fo i lau whaafonga anga i nisi mau tatou whaatantari pēr ia le profesa o le tō whamanino le astonai ia le fionga i le taitai sili po le ia dokta tui le epa le asasa ia ma le hiro le tatou pokalami
Ia wa fo ilo fa fonga I mea o lo tupu se tata watu no ole atupu tau tupu mai Samoa. Ia o nei foi mai aso ia oia le mafuta mai le. Ia malo lava le. Uta mai lo fionga tu fasina broken tau mau hiro. Ia o au mana tu ai fo ila tala le si. Le si lo matua ma le stoi ina. Ia wa. Ia teke vini men foma ina kausi se. Le si lo matua ma le stoi ina o tapena pena fo ile se tale. Ale lo matua ma toi ina. Fai mai lo le ole fesili toi ina. Ale lo matua toi ina. Ia o le ase tapenanga mo le se tau nei. O le nei tau sang. Fai bere kala ko inga. O au ke faia le mea lenga faia Yesu. Alu disappear lava ile weekend. Ko ako e kuma ia ila songofua. Alongo atu le to ina. Le lo matua. Pe ia ile mana ia lo no wingo le alu fo ilon to lua le weekend ato ile fo imai. To ala mai fo ila vai po le sawa. Ia po le songofua fo. Ja. Ia fai mai lo maltala lo to ina afsi o le ala ka so ka ia ku profesa fa mol le manu tato tino. Ja, fai mai lo le maltala to ina. Dokta, longa mai. Ia, ole wo lo nga tu. Ma le so. Ele o sao mai la desktop. Ma fai langa e vidi tasi mai dunga no computer. Fai vidi tasi mai Ele ra close la de so video. Ai mo sai ko ele fu po. Ale la ko choya. Ya le tied up. Ia, fai mai lo le tala sila to. Ia o e latina. O le ale fofuanga o le Somaliu. Ia, ngofo le no matua o makua so kokolo ale ko lo makua fa mai lo le markala lo makua. Ia ke fai el mele nga fai Mary. Ia le ventura mai. Ele ia ese la volta mama ile Somaliu se ia o to. Fai mai ia le finangalo to a matayo. Tatou mafau le maliu Yesu. Le se me lilo sila fanga le atua. Tate ofo ile le fefefe ile atua ma le mori mau pepelo tele tangata wa tele o tangata wa fia ia sa le lava ia fina ngalo le o to wa e fa pena fo ilo ta itaia ma fau o te ofo ile tangata ile le mana tunatu ile atua ile time ma le time ile aso ma le aso awa matua mana tunatu la ba tangata ia o ia la o wale ia mafai lava nei mea e ono tinga ai ma faleanga ai si uso atangata ia o le alava e fai fuafua tinga lava na sila atu o le ua maua le au fau a o le alava e fuafua o le alava e fafau Ia o te loa le tusi mai fo ia mele Maleifua can't wait to see you guys here in New Zealand. Love the programs after tele ana mora la to le nganga Mary de ya fa love la ele tu se tanga tai nu la ngai fu tanga to vai fu ne tai ya tai fu maros e fa pena le halu le fuanga nei te maros nei vai tai ya le nganga ya tam tato maros pe ma tato maros se yo o le tau unga ya o le la to fa tas la volta to ni forma mo le fafsilia le fionga i tama malo malo ya mo le ngate le soti ia o le astona i lava le porkalame le fionga ya Dr. Fualo e polo fesa o le
tau whamanino ia whalo ia o le astona ia to ina ia o lona ia lava aso o le asa le fionga tai sili ia o aso na o le tātou le wai e fo mai kalami ia o le anganga whaaloalo i whaafeiloa i le fionga i le profesa o le langolango le soifua maloloina i talainga ia dokta le ausa to le afua sa mau tupai take na seri le nei tūla o le tai au malo le soifua manuia malo fo i le tautua atu nuu ia talisia ia fo i le alofa o le atua o lo soifua maloloina la wafionga le profesa langolango ia mes fo i le faletua ma le ai ngali ia o se mani u whaiama tau whaletun ni Dokta, pe payama te lela koe vidikasi aku lava akari me lo computer. Walangonga mai dokta? Ya, le walonga le ya. Ya, tai da. Ya, do wa ye anu. Ya. Ya connection le fai ma off. Yo. Kau si go delay foi le dua karango mai. Ya, ya te doa ya o hanga na neta ya. Yo. O fa pena na sai de ti apolo la o mai te mi fa tanu ina fo ia bu puanga Yesu e fa manatu mai ta toro na lofa. Ya, o te lei mai la na ai nu po da fo te lei tu ma. Mana sai fo lagi pa du fa le vai telefon. Afo ia tupu mai o le atunu tapu ai mai mo ta marawa. Ani ta mo ato fai ona o mai nei fa sa longa ia. O folo fatu fa ta lo fatu mo le na fa dai de tu lo na lofa. Ya. Malo, ia lewa. O fta uma tu nei fo ia le maru falanganga wa foi le seta ia so o tu fo nei fesidi fo ia wa fo ia tu langa fo yo lo fa pena ona fina ne matu fina wai fo i manisi fo yo o fina le o pokalame ia me se fo ia o le fo mai atu natu langa ia o langa lava ne tas ia mo pele langa le seta ia le mo so o to ai mal pokalame lo fionga di fo mai ia na wa mai no fionga dokta me batua ta sidi Ono singia fo e lo fionga tapa wachina olo pule no fale tu mo se fionga no al fia ia e se ve o lo mane lo to fia de ro fa mane anga le tu ma no si veo ia ni se ave fa poco ia e via voi dai mata tu nai manuia mai o rua yo Pero me le tau on atu ai un mato fisili neta o lo fiona di fo mai po le professor lango fo le soi fu maloi o le tau fisili at fina le mato e o tai o le seta ya o poponga o Yesu sam to atele ana toto masa fina le pe le te ma fo fina le ile tu langa o ile de tato ngase le na tato no el veaso le wote atu wa ngalo mea mo ngalo mea ia pila na le te mana o I wa pifuninga le fika ku foi de temi na fa sa to tato di faula ai wa ngalo le was tau langa o le alo le tua le ia ma fa pe mai ia I lungo mato ulu ia le toto nei tangata pe le mawala o le ngase le ngalo mea lo fionga di fo mai o au ia ma kwa au sisi ia o lima o le makualeanga o lea ngase tu sa wa e ola fua wa e tu laua te ola fua mo le shaunga wa se sa no la fionga di fo mai fa la we te le matau tia le ngase lea wa te le nai ta mai te o sa va o po el pas e le ta ua mai le ainga pe te ia wo se me fina le o fatoanga po ase me fina le ai le o lo to ina me le we lo foi te foi me fale le ta ungo le la so fam talanga lo fiona fo mai avo io
tūlanga ia a o na matua tele le soifua. Tele a o tangata e o mea o ngalo mea. Le ta o tātou. O te lor mena le ta o le i whawhau mai o Alzheimer's disease. Alzheimer's disease. E lua lai to ai ngā Alzheimer's. E ka mea ka o le pre-senile. Ka wai ua mawai o e te re iau se ono sfu. E re ato se ono sfu o tau sanga. E re ato lo ono lima po le ono awa amata. Na maua o e mea. A re te leo tangata e mawai o le talata le varo sfu. Po ua over mawfu. A pe ua tau le leila ko orientation. O mea mua e o iai. Walato le mai taua le ese senga o taimi. A whapea e whai po le tasi le audi. Oi po le whae, po le lima le afiafi. Le ta tasi le audi o ta pena e arui ai. Po mea whai lai fixa ma po le ta. La wai loa le asani e tunaru lotu. Ai tui wha aru e le whai se o furotu. Whai a o fu masani fo ia ie. O le si mea. Usa wai pe ua. O le tala whea ngai ngaru e ngai e whai ma le mere o iei. Tau si ngoinga. Ia man mela nau savali. Lai roe, tau na alu. Ia ua lua tua. Na lo le wale ilo ato e fo i mai. Ua whaigata e se au ata e to e fo i mai. I lo na ainga. Pe le ero atua alu a whewhale o lesi ainga tala no ai ma te ia wainu ti iei. Ala e le masani iei po. Na ua. Ina ngā le si naia. Si naia ua matua tau sana. A le prisi nai lia o tangata wei sa te le na la tau whaanganga fua la au ia whasaina. Drugs. Kai pe e whalurua ngia man mea wei Parkinson's disease tato wei sa te le na la vea ulu i whalave lave ma. Ta longa. Ia wai awata wei e mea wei le Parkinson o te lima. Parkinson. E te le nei tama e sa ta aro le fusuanga. Pera tata ia a matua wa chilena chilele ava no mo waila de mai de ore. Ore Alzheimer's dementia fo ya de ia o pero wa matua le to ilo ase me. Ki via vo ia au matua ia de o levana to ilo na mana tua fo ni si tato ma fatia to fo ia tu tala no atu tina ai fa me po tamame. Oi fo i oi. Kwa ngaro ala pa le fa ia. Trai la na de. Ia ore ma ile me. Ore me la de utel ngaso lo ngano ranga. Ia e tele ia te le tu stu singa tanga tele me avoidai. Me tau fa ia occupy pelo ma fo fa tau tusi ma pe fa fo linga. Ia mata e potlo, we no fo fade. Le se me pa fo ia mata rona. Ke lele va no e mo wai oi. Te vai fo ia e tupu ia tatou ai le ta tele. Ona la vai. O tele ta tu amato e ne ia lai. E o ale lotu o i me ale no tala no mai stangata. O e fai fa la vera. Le occupy te. Ai a ona matua no fo fale. Ia mata rona ia no va o le me. Ia ora au staulanga ia fai me ia Yesu. E de se mai la mel. Na fai man moti. Ola ia le moti. Ola ia le moti. La tu fai la tu mafua. Ma be la nau la tu fai o fa pongi sai na la tu ai. Ile au le au mai ia ma me vai sa. O liva na e pero fatanga mai ke fia ngai tu e bere la tu. Ia na pesia ia. Bia vede le wa. Walu le mafau i mea e se fa mafa man me tau ore. Ile ima mate. Ima mate se me fa pe.
Ia te doa ia lai fai mo la tu doa ha mo la tu se. Ai no. O te tonu pe e fa se kofia of so angi ali. Tatu fo mai. Le nganga fina na matoi foi. Le se o tama fai dava pe fa fe na fa leo le tanuanga le tulanga le. Ona ia ke se spina le a lo fionga le professor lango soi fu maroloina. E fina le abatu nei tangata matua ia peua a fia ina la to grand juries me fina le pule le uma me fa pena e la ta te mafau fautalo fai por me e de uma number to ina ia le mea o tupu to e mala muli fo pio va enga ia pi ave la mafau fautalo fai e ta uma lo se tangata matua o tupu se mea na mafau ala ia le fa pe ta lo fai ai lo mala ma posita ba wa faina tulanga me fa pena dela na mafu ai na wa mai le media ona le tasi tele lava na tupu ai me sai siota to watu no i Samoa ona la le tulanga le i nei ma toi fafo pe ia le tele au te mi fi fa no longo nei tangata i meni pokalame me pokalame ia a tele ala pokalame mana na ia male le e fa no longo ai foi na le lato o le telefona le ola le mafofau ma anga i fonisiaso ia pokalame fui fa le lotu ia au tatou na fina le pila mena tati mafua i te lo pe fa leo le fisili le a o mea o lo tupu mai o le la wa ta ue e o tu lo i pasi tu lo se me le ono fulu boanga i lunga a matalona la a me li si me le tupu mai o le ana mafu anga o le atringa ngase mafua mai le tele ke mi o ker ka ya o e pe ke le ke mi kupu ni me lo mafu fau por meu a piusinga lo mafofau i de ke lo me ke su e ai la se koso kamale lo fiong le forma ya ele ese tali a to me ne to le fo o me o mai o sa no e tu singa o ma te le tanga tale ta usu e se mafua anga ya e te pela mele no famtala ta to vai de case of the Tamasia pini ho le heavyweight ya so ya ke se sklei Mohammed vai ma tu ai fo ma tu off e e voi te vai ta tu no pe panchi ho e ai tanga ta sa a te na fai e tanga ta na mafu mai pe na la vea tu nga le uru la vea manu sta vale pe na pa u pe na taises e alu ala fa so ma tu recover ai va ai tu eu não acho que tem me breakdown ele já o breakdown te ia off moment pe to eu ele não ma fa tu e pu na mai o mena ia tu e mane foi lo sida ma lo mana tu me tu tangata ma tu ma fa na lai mane ai na tele na lo ya tatu ai lo pesa o wa tele le foi tu nei ale lo pasa te mira le fa le tonu i fa pe wa ngalo ya mo i le ale ma fo me le wa ya fa ti no pe ai ngalo ya o fa na wala fa na po o to nga me afectana ya na pa wa me fa fa pa sino ma ave pa wa le me o ye e dai ma se ma fo mo i le yo saludo te li fa longa o to ma stona to ma to fa pe fa sanga mental evaluation por la stura nga ai fa fa pe se me fa pe e o hachi de ile te le tala tanga to me fa tanga de nga de uruta lu to pu me ai o ya cha wala ya tu pu me ya o fa tu wanga ai ave ya inga na re e le fa ingo fili tau singa tatu tina ma ta ma tu e misia pe alo te iwa ma liu ale tina ai to tama fa pe ai fo ide wa o la wa observation le we fa mo e umi atu so i fo tina i lo le tu pa tatu i le tatu a ma tu te le so i fo pe au se
Se varu se fu. Ia tātou to ina mātua e au, nei was fu mon tu. I. Tai ata. Ai tele atu rati nā wo ole. I. Tele atu sa e si foi ai e. Tele no so ai e tele o. O filosofia fo I fa fo mai fa sa e nisi. Le mea le inga no la umi ia tina. Ai se a o tama e tele na maliu. Ia sa tal no lai. Ona les e se responsibilities o ngā ruenga. Ia maleanga lea fa tama wei pe fa ale kia. E apiu si va aro e nupi ma to ai no ale ma fa aro e ia man mele keringa take risk. Tinga vai atu le mela ve ai fa ia. Ai ka ringa mamafa. E si ve fa ringa mamafa tele. Nga ringa mamafa uma ia fa ia to ma. Ia. Or excuse guys. Ai stangata e kau linka ngai tuspa ia la rato si ka fa. Me tau ana ola umil tina I lo tama. Tama ia. Na fai le tu le fulefu palpa. Altina. Na sei men pona ivi tu fata si me. A tu fata si la le fulefu mal palpa mal pona ivi. E maro si atu I lore. Almewa la le na pe. A tele hoi tala ale tu pati pai. Fai va le via so aso le va tu ie le. Longo vinga na a o tino na tama wa uman lefu. Longo vinga na eu kau fodanga o ki tina ia va le se power. Ya we power le. A power le via so aso le na no formal tina. Ia foi lai o le power na mafua mai I tama. Fai la mo umatun malu si angana. Ia ataduai ono tina e fatu e ni ulo fisi. E o lai o lai pongai. Le ai da. La o mariu le fu ia lai o na pongai. Ai mai lo va tai ai la o fionga le li fo mai tu sai fo I militari fa fisilia to le fo. Ma na ia fo le fisilia to le fo wai. O la wai ia va ai la o fionga fo mai. O le tele ale o mea e entanga ia ili so I fua o tangata matutua, tātou ia pea ona e tangata matua. E le isi ununga le ina e o teiloa. O makua I loka le leia le toi ina le botu. E o alai so I fua umala ua malalo matua. A ua fefe lo matua malwhana ua le mawhaina. Na toa file mu ia le toi ina mga fasioki lo makua. Ia ua loka nei la ia toi ina I totono o le potu fo I lea molo na saunga le mu. Ia e fiu si lo matua fo I le e tau tonga fiti po le ale mea watupu ilo na mafaufau. Ia a o ne la nga loka akul fai koko a e oso lo e koe inga I le whamalama. E o koe inga la e fai si umi o koe inga. Ia wanu I kunge, ia wakau mai le whamalama wale lalo le whamalama wale te Ia ai mana ia lava ia le saunoanga la ua fionga le li fo mai. E tā pena I fo I so I fua matua o tātou ia e waile se mea whai ngofie. Ia nei ula mai na ave aisi a fo I tama matua I le whale mai I le tu le waleanga mawhawhau a tangata mātutua. Ia ona wale mawhai e si on tō lua mana I ona alo na tāu fiofi le I tau tō ina wai I tā mana o tō ina e wha umar kangaka. Io se vi voi ai du uma to la fo. Ele na tato. Ma li la. Ele tato. Mafia I telefoni ia tu no ia Europa ia sta le tona ta papa e o mamma ai to la to tala anga tu puanga mai. Ia ma tu ia foi ala to to ma le fasu na tanga ta sa fai la. Tu a nga solo mai ai. O le mea voi le te wa ai ma tua whapitoa te leo atu no. Ia le area le geriatric medicine. Mō tangata matua. Ai pēr pediatric mō tamaiti. Ia voi le geriatric medicine. Le te lea la tau pō kalama ia lea te pēr tātou tano whais pō kalama. Wa whai hausi veo I tangata matua. Le si tangata e whai ngā renga tua I tau sanga nei. Ma pe ia la ko retirement.
e tala lo whakawingi a papenga ngi housing for e communities foi ai to tele lau matutua. Ya vai foi ai na Australia te matmanare. Ya sabe pasi mai mo ta matua e o tonu ta ale masing poka ado. Ai si ya o mai foi oi manolo. Ole companies ole tala noa ai. Ya tato ya Paulo me tato te vai. Ai e man me a abel tama pe ave. Po o tau si mapui whanga lele po so me o le alo falfana. O le se whana. Ia me wenga i le whaua ma le ai. Ia pese i o mea ia me whaingata ia ai ma o le tapen penanga lea. O te loa o afo i tātou. Ia o ai ai. Ia anai te sira fia ia si a kole o se utinari a. Atu le afuare i tātou rui fasitotai. E iwa so tupu ato e whailan whapoi ponga. Mo i le. Ma liuron ti ya ai whapi vo male tina o valu su valu tau sa. Ia na ro ma to fido. Har ni si dia sai. Ia wan a fai le uso le no o sto ma tu ye. Ia va pe ula ia to ina me. Se te tala vai ato pona o falto. O le to ina la ia a va me le teoria. Manu ia le ngani fo ia fu tele le niu. Ai tatano aro ko meta oftino. Ah, do grafo se so ia ko korso. Ala ia nga wo. Na wo ia le tatano. Ia freina. Na ma le una wala o ne ia vai te vir covid e sa wa trace se o pato. Ai ngana te una fa te ina. Yo. Ia va me na fai a ni fo lo matua no fo no. O le to ina fo ia show ancora. Ia le to ina na walto tongi na passes. E sawe e tu mo le aso lo fai poponga. Ia na fa mania mai na le to ina mo uma le ma fai poponga. Ia na ami mele ia o to ina le i show ancora. Ia wa matua to ina mai lo le fasanga mai o matai atia. Ia o popula tu le to ina le sa fai mai mo la tama au ta fa pa la ta e matua marto ina lo tama. Mai popula mai o mata. Wo vai ati oi. I tala yo fa manjanga fai poponga wo mo fai poponga. Vai ati oi. Me o mai te fai o te mai tau a pe te mana o sao. O ne isi me fa le ton. Ia le lei mo me te fai tasi le mena misi. Tu e losin ta mai fa pelo la titia. Na male. Na male ia lo le me te fai. Ia o aula. Wo ata le filosofia fa to ina matua. Ia to sa o masi ia vea o rua mala au mafala. E malu ai. Ia pio upuia ma o le temi mua ne, ma le temi muli foi leo te sa o so fai poponga. Longo vinga, o le mana o le tama. Ia e tupu mai ma vea o e ma. O le ala te no fa ma fa wa fa manatu mai. Ia mo matua to ina waivas fu mon tupu. E to faina no fai poponga. Ia o lati lau le loa mono te latu fai. O lo fai poponga muli foi dea. Ia wa tau masi se tamau ia wa usufono ia le nganga de ia le mate mafuta masiona tari fasto tai ne mate yo se temi foi ia te malanga atu na ia le ngano se tangata foi sa tu la un al mato no male tu malo tangata foi sa tau uai foi le tu malo male fanga ia pio tu langa na ta fisidi ono mea sa tava ai. So se temi me se mea wa afaina se tama matua ma se mea wa tupu. O te pesili e talo fai. E nongo e ni fale mai po matoi nei. E siaki mo ai. Ia e momo la talo to fina le kai a kosineta mai tonu fata sinatu. Ia ma ia matangata a mio leanga. Ia ele se so soami pio tasina mea. Be mafua mai se ari nei mai wa o lo o for the time le
le temi fina le wala talata foi lo tamawa tangata matua. E makaukia foi mena tupu ai. Te latu ili sia songa wa kāre ko inga le uro le sia uso ngā kae. Ke la furi sia so ka le ko inga le uro lo ki ngā. Ngo whale ma whawhau ma kalangoa. Ia pea na au iu sta i ede to ina. Ma kalangoa mo ska ngā o loa lo i. E whai a se kele o mākua. O lo maua ai lei lo ina e tātou. Pio le ranga o mga au whaasoa. Lo whianga le difo mai se lapta inga. Ia. Bea ia o le wikana o tano a tātou loro la se me pate. Tātou te fuafua ina fo ila tangata e o tausi. E rea o ngā fo e mo ia e mana ia i o tau itia o atu umantene. E whai ele lotu mutala noa fia o ia o mo ea. A o teimi umai tau na ua mea ho. I ri tau ho ila tu ula fo ia lea so atoa. E tau ana i sila tatala noa ma. Ia e whio loro la pe a whape e silo matua. Ia nā ho tātou udoa. Ia e whape nā mea o nuari. Jemi whato a whira i o tala vo lo ua lofa ia ia oe. Lo ua lofa ia ia oe ne se be le whatu salia le hawa. Aia o whaso lo ua mātutua oe. Ia me mekro ina. Wo wika ia oe. Te bimo ke vai pika ia oe. Ia pera ko ika le ua. A tātou whaevo. A maliu i le tamaa. Tu sabe ora tina fato a lima. E tele ana no foto tasi ai mi aso i fortina. Mi aso i for. Ai ava le maliu le aho. Le tina. Ai no foto ma. Tele tama lo. A tu ena faz todo ele a to se lima tau tanga e maliu atu. Tele lo no misia au aho i. Era penane o langa ni o mia lai ti o mai fai o mai tina re. Wala o e se fa. Tanga a mai lo wili la le le nga le tua ai a mai di. E wala o si do matua e se do matua. Sau se e tua tu do ala e fen ku e do. De ko ngame. E fa lango mai me a fa me. E sa we a me sa we a. O lo le ke mi wo. O ma di utina o lo le to ya se si be to tu. Ena no fo no fa le ma lo to fa no lo de ma fo pen. Si le vuoi o io desi si me te no fo. Bo ide te. Na lo va e pe yo. Ma le tu parti na tele na ya. Ma le lo tama e no fo no fare. Tu si la fa na. Ma tu. O le man ya le te pe so. Amo ya o va ai ka lo festo tama yo ti ri ba to o e tu ra. Mo ide te. Pe fie na le. O le mafo i o tina. Ia, ono le se ngā fo i o whausanga o tangata whai le tua. Unika tangata ia e le tutu sa uma. E hoi ta matua e le iau la tau mafo. Ki pai e te leo mea whai. Mani liu fo ia le tupu ia mea. Ia e fwoi vai no tangata e tupu mea ia. Ia pēla no vete. I le nao sa mo. E wēs atua tunu ui si e tunu ui. Bo ide te. E pese i le mai o lala. Tātou whai e whai. Ia tātou la tunu e. Tā whiowhi mawa. Tātou whapere o tātou tua. Tau si matua o mai. E le pe o pārangi ana whio ato alufu tasi atu. E maua o vai, maua en pāno si atu. Pio na sa wai asi vai. A tātou e leanga hoi tu e whia tausi. Tausi. Ina nga tati fia tausi lo tina, sa tausi te dai fia tausi lo tama. Ise yo le nga na te lo tātou sa mo. E whiororo lo manuia ia tunu ma, tau ma whaia e tutongi atu pāse se saus. Saus e si o matopia me va ai me leo. Onora, ono la tu ia iena, fofane. E ve whape nā wingo tātou ia. Yo e. Wele pele ia tātou. Se sapi mai matua i la tonga. Ai tatu atua ia wane yo o mea dea. E te alofa uma pe te tu se me fa. Me se tangata le ia tatu. Ma le da. Ya pe o meia tate no fo fina ta ma fa vai. Sia moni fa tata noanga.
e fina le tata noa ai toi ngā mea whapene. Ia, e le ngata i le soifua maroroina pe ndatu tala noa. O mea ia fina le a tonu fo ia o ngā. Tonu fai whaatupu manatu fo i nisi fo i oro whapena na whaanongolongo mai. Ia, awar tū la fo ia nei mātua. Ia, a mesa atu langa ia wa ina nā teimi, sa le tele ni mena tupu e la tau wairisi ta mana. Ia, o se ta mafa ia te au lungo o ngā ruenga wha pue pese. Ia, no awiri le ia o le whai au i lona whale. Ma wha mata au i tongu o lana library, whai ana ia tono o lana ofisa. Mai vaito le fua, o i le mafua ina umila uola. Whai tau. Ia, o whapea, po le hale mafuanga, longo winga. E le tau mai ia te au, le whi au. Awani mapulo mafo whao ngāma. To angai to ang longo vinga e me foi lo soifua pesa o le lo fiona li fo mai tele lo soifua e wa ia pe o to ida tata no ai re tata wa o lo to o lo asi Brisbane ma te do to o ia tata ma ti ma to pito le ia la vai soifua son to lo na bueno te le to ia no va te fare un tai au le weekend to o le ia le pa tata la piano tata la piano faro no ia sa va te no ia fa ma tale te min Thailand te tau e tu tal no tu i ma mea le wa vai swing ai o ai ai te le te mina ia fa ma tala na lu tal pa ana te le vai mo ia na ta o nei o le institute la le ngare AUT dunga ngai Brisbane papa tele no na mato e que o pai ele não tem valona ma fa e ta na pese mato si sai lo kai que era o metisi ya fa tele te ma fa no sa o metisi ma ne na pereza ita na ise me aqui pai lo e wala o le moli mauna na tua ia pe mana ia o le fai e te anko fo ia o te anko fo ia ia o te lo fo ia le talenga ia manusioni te lo fo ia o finale o lausi le fia o male tele matai kunselani ma meseni usila ia le talenga ia manusioni ia le te tala no ai te do lai papeta ngata po ai nei tamata te tala no ai ia se tama foi fasino ia te o ia me se foi ia de tato nu ia pe ta una tata no ai foi tau sui foi ia fa matalanga o ta mai a pe o ngase ia sa mai le to fa ma fa tanga le poto fa sala lauro o fa pena no fa tama ai nei lo fianga li fo mai ia pe o le fa no atu ia me se tu langa finale a maua loa ia foi la to fa la au ia le foi o te loa pangatia le isi tatu atu no wa shoki ai le tele e tofsine no ia fa me tofsi e vi ka ko kana ngoa se mea ma nei a finale ia le fisili le tau afia mai lau saunoa ia le te fisili tonu lava ia doctor wa o ia le sa ia i tūlanga le fale pa im totua o no le o li potia mai lava e nai ngase im totua ia le hei o ni vai le fale tala vai e tato im totua o le aso anafi sa fai e ta o tonga o mata o nisi o le mamalo le atunu o sa pup mamao e ta oto e vai fo mai mata e ta oto mata ia le mea lau tūla i mai e o atu e malato tala vai e tala mai le mele le vai le tulu ye matai le mau al falta la vai tato pole fa fe nei la na fai ia fofonga na tangata ia na a pole ale mai ma fo anga o si o ke fa pe ia la se si la fia la a fionga le professor lango ai le fa pe ile tai mina e tula i mai ai stai ma va si e te muso ve sono fa si tale te fa pe o su ele ana ile tu lai mai ro le mata ya ana o la polizia ya
Ile ole mana tu ale sa sele na mai ele fiunga de di pale mi o matu ye. Malela. File warehouse. Ole warehouse la vai. Mo vai la ka ole pharmaceutical warehouse. Na file ole o ka ta I valu school pharmacy na. They ahead e wa ke vai expiry date mi o. File ole me ngar procurement process e detail la me vo ya va qua standards ade. World Bank mo me o me fai. Ya procure dia vai la. Mai vo le sto I o le mela nasa ia I ngā tau mai tei. E a he da le o kai no vai la au. Ia, ona mai lo le vai la au tonu e wai. Tele company tele ia. E me mo credit line. E au tolu miliona credit line. Malela. Tu ia tu kari payment. Na mai lo le, ai mai ia vai ia wani motu. Ta vai fole tu turi ia payment ia. Ta sina la fa fita au de masani na tuku matu tau watu. O le tuaina process payments la. Ia wa fifo ina company wa ia toa. O le tolu a biliona de credit. Au fa solo ina 5 o la aono. A le aere o ngai o iatu. Ia matalo le tau filo de mai supply. Tau filo de. Ia. O tatou vai la au. E matua fai are lisi o vai la au tāua. Tauna ia mo. Malela. Ia wai fuala. Ia. Fata tengo fuala au suka me toto morunga. Ia tu ala le lisi ale whalaputonga se fo malolo ina langi. E taula le lisi le essential drug. Ia ave le whamomo. O le tere voi la o tua inga whalau nei. O lea ua iai le fisoasoani le se fo malolo ina langi. E tau whapau hei tau mo atu nuu ia e tātou. Ia e tātou. E le hoi la tala mai awa ia. Ia o te ilo o mea ia o vai o mata ua e feso tai tele o tātonga ne o mata. Ia mga sengase ne o whamai ne i o ngaonga. Malela. Ia le suka man tatu moro. I te tau lai e tau na lava la tu. Ia au te masa o salo apo o tuai ka whaila ka o payments. Ia po o toi fetu unai ia le system. O wa le whawhita uli sa mato iai. Ina o toi tu whatasi no tanga ruenga. E o mai uto e vaenga ne sa ta o National Health Service. E mai le lato procurement team. Ka ie hoi, whai ia okangi. O le tele o lato procurement, masania lato procurement mea ia loko. Mea ia loko o mea api o whaingo mo tonas ma mea ia o computers o printers. Ia e mo hai nei. A mena ia vai la au ma vai la au papitoa ia. Rangai procure ai fafo. E le ini company pena nei. E foi la standard. O le mea la sa na mai lo le team nga le national. Tu fatasi man matu team. Ina ia complete la tu vai ma ima ia fa o le lo la le tu falong. Tu ave ese la riwa ave io le va fa sa la so. A wale se unit le ia. O te lo esa la laulo. Ma ono le mena o le lo poi la tu ai. Wa ma lo fa. Le io lo io, le fa il va ia. Mo ma ko fa ko va ku yo. An me asa ia. Tasi al me su ia. Ia na do su ia tai tai a visita te ma io le so le no le fa ko na ave fatto lunga ia. Ia su le da mo ai lo na. Ia meno toi ave isi vete. O masalo nai meva pe. O te leo mauti noa. Malela. E mo ia te te whalo ngonga tua. Ia sa leo le mua whala. Ia o nai pharmacy si ai tua. Ia tali atu i. Longo vinga la te apapea. Wai whala. Ia matau na a whai o vai whapito ia ono tonga le mata. O rono wi. E se asa o ka ni pharmacy e te wai ni la tonga pata. Malela. Ia la ia whaingatana o na rea.
Malo, whaftai la Tu mei ia la wafionga. ia tau mafau ia. Ia pavena mo se fa nei. E au ngā foi whafsili atu I la wafionga wālanga le sa e i tonu lava le tūlanga le sa e vai e le tātou whalimai atoa. Ia o lea la wasui atu nei. Ia e le taimi sa e iai, e le ein whawhita au li whapea. Tala fia lava le vai e le to ina ia malalo matua maano. Ia e me se fo ile mamano le atu nu o e o lo tau fia le whalimai ona o ngase ngase. Ia al mele watu la mai wa leva tele na mai fa fita uli le o le ai oni vai tono le tata fa tal vai I le fale mai a tono fo e ngale fa fonga mai fo I le sauno anga la ofionga le professor lango so fo malo loina ia to ti mata ma to ti mai ma sei fai fa le ia le tata fa le mai a ofio aku ai position ia fai fa le ai le fa pe nga o ko ke funga la ai o ka so no ia ai mai se la va tanga matua wala tala fua vai to le po ia pe o le tu danga na ia o le fa so mai le fione di fo mai io te lo ale tali lo fisili vo le se tu pe o kai wa lo mo tali tu o le tali mai fo mai ale mo tali tu au vo le se tu pe wa la mo vai mai fa tala vai finale tu a ale mo fa tala vai ma ku lo ia miliona ku lo ia por kiki miliona ia na awala fa ina fo miliona ali o te ale vinga lo tala lo mo tali vo le se tu pe ku lo ia por kiki miliona palpala ia ka fai ai ave mga miliona e mai ai vai ele mamalo le tunu o me pizzili lan ta ole tala vai tina matama e me se fo io alum fana ia mal tata ta pula na toi mai le vai so lente nei la wa fionga al fo mai ile mele o le tulo fa fonga anga sa mo fa ua le na o fa mtala tu sa fa mtala mai ile si o ia le ngase na fa mai e mo ku aku le si apa e o ka wof awo ka wof ofo Ai, o ni whaua ia, le tau te tau o le whaua, mo meo secretions, I te tono le oral caps, I tono lo fonga se tu rou, e whasusu e le ma no whaua, e ai vo I lale la tau pH, le fua le acid e tono, e tau sani malo ai nifo, e soa sani fo I pēi no mai, e soa sani fo I lubricate, o le ale mea ai e ratu tono, e susu apa a matana e la muina. Tu se a mata tu te mine a matana fa malu ai wa matana e la muina ai a susu e fa u ma vai e fa ngo fe le na folo. Te le la fa u e produce e auta fa e glands la po le la roto pa. Ta le parotid gland. Te le ta mai se la tu la le providing ale. Se asa tu por mene ta station tu app alpha pe abnormal no eu parotid gland no salivary glands eu salivary glands o abnormal no over secrete yeah on this way me a pe so happy dal fian fian te fian no wa se mo muito a vere le fa su ai no fo yeah na mo no le now o le te whena toi e whapea ia o glantia o le ese ia produce le whaua na ia susua wa tasi le mea te vai a mama I tangata e ma turo te turo a me sei tamai te whamanga vai le o I e mawe nei lo ai po dehydrate le tamai te tipo ma tau le ese vai e foi lea se o le mea na le overproduce o oversecrete le gland Roving e ile mea nei whale tu na salivary gland. It's taura na we pese se fo mai. Taro pe tasiala uma ina sau I tarata matua fo. Ave ana fora o valu tu ina. Ave ana fora e feso so ni matu ai mana na matu ai dia. Ya mo hon manu sil fora ia wa poto ala to ina failan fala ano fono fale fale wa ngau pora ia ngai lumea
Ai a ore na o tupo e mo tino ai nu a lo. Ah, pe aru me ave fala de la ve po me va pena. Ah, a pese I ta wa le vai. A va pese me reclad. E faiana fa se leisa vai po lokai. Bena fai no fina. Ah, vai te le to inga scan fai na scan ai pe fa sang ultrasound po. Ia ai vole ia. Ah, ia mena. A o va foi la le anu fa o per me tau fa lo mo tu ia e te fia inu so o vo la nga le ko replace le fluid o lo tino ta tu la no ve wa e te ti a fitu lita le tele le volume o le vai le tono lo system e so so ani yo to ma a fa su su we lo tino mo to tonga ne pese io tau fa matala ina le e e se me o fa le tonu yang salivary glands e sa o de saliva for the overproduce o le e na fean o ia o tafe fa o e naturally e tafe fa o te le tangata mo e tanguru e te i vo su vo de arunga ni e tafe e fa Dong ni a tanguru te le na mamago mutu to vai le tino e fa e fa su e ale Nung ngala ay tangata whapena. Ay tangata Whawhetai whapena. la vai la o fionga de li fōmai. Ai se wala au so ni ai. Matai. Wai tā ua foi. E iei la ua na fasili atu a whamai ua maliu lon to lua. Pak wai. Ana malo si ia. Whamai ioe. Ua la ia kuloru whafonga mai Samoa. Ua lawa i o ngā whaua. E whai mai lor pa matalanga na o tū lole o siwa. Whatua whaalongo ane se maliu ua whaapea. Le no winga la he o le ala bala sa o sa no anga la o fionga. Ia ia nga fo fa fonga mai le balo le tonu to le fo. Le tau whai atu la. Ia, no mai, no fionga ni fo. Le lawa se fa. Te leo tangata nei mani leo po le mea ai fo ia lea ua. Tau toi fa swati mai. Alai moi. Nai moi. En toi ma nava tu le alva tu le ole. O le vomita se dia. Alu lo tono ma malawa. Ma dia la. Me vai na fingata. O me tangata ai la po. La po le unga la po. A mo italiana. A na ngase. Na pa u lo le ole. Le pito i to lo fe va le. Pa u anga i to pa u tu lo pipi i le wo le to le tal ferris. E tele la le sa o ese ya. La le ta we le fe ma sini we mo e we. Negative oxygen pressure ngai. E vai ho ia le tama vai ia o nei. Li pa u tu. Mena te ngai ai la po tele mo fa tafa. Ia pa u ia tafa la sa o al me ro e to no. Ma dia la. Ma lo, ia vai pio tu langana se tu lia tu are le tangata fina le la mo ate wa le fata o su ma le adunga I fa o tu lo fa fo ngale tu. Ia na fita wilta la fina le mi Yesu ade pe o to ta meti le se o to. Le ai la to le fo. E se mama o ala ma doctor. Le fata ta fina le ia awa de ta se ma fa frisere fa de mena o le fa mai le se o le a wa matua ia so o le ia le tu si mai ia le tuala tamalani to lima pope ia fa pe mai to le foa sa o fa longo atu ma le file mu ma naia le sa o le leile finangalo le fa so le di fo mai ma la wa fionga ma le mamalu finangalo fa alia e moni le lei a le aise tina o le ainga o le aise a ngā tele ia o to lima pope ia o se bo mamai o le pokalame ia fo ia te fa moe e te mi
e mai ni malanga I tōne a fia le moto Samoa vi ingo le tua pe o ia ngafa ma le tūlanga tau le tu whaina le o pe ngase seina le tātou ava ia au matua la ia tio tamani ia o se tangata au le tele a lau fionga le difo mai ia ele I lewa neina tu ua le malo I siona wharitua ia le lai I le o sauwhanga whasi upo tole fwai ai a lo wa ai e tu le toina pe sa ta fa mai mai ai le tausanga mua mua a le wa ai e tu le teimi nei malosi mai malosi mai se utama ia pe o tu langa fina le iai ia o tele lava mafuta mai lunga tatou pukalam ia po le ngana fa so le ti fa so lo fiong li fo mai o fa longo I latou ia wa tu ua le malo na ia latou fa de tua ia po wa fa pena fino fono na ia latou tausi le ta ua na le fa tai mai tatou pukalame ia le sunga ia toni mapope fa pena fa tai mai lo fiong li fo mai ia mana ia to le fo alo ia na tatou total no ai tele te mo ta ua le fa so ha tupu manatu tai da ma fo lo to fo ia to ni mai reminisce grieve what is it mele tatou o le mele tamano o te mantu ale mo mo tu le pa na fa mali o le si tina matua mai na ma fo fai tau solo o le ame le no la umi lo matua ai va vena fioti tamalo ia ai fa pela na filosofia so effetto o le o tina o ise me mafati a stress e tangi ise me le tangi mai fa folo I mata e ise mai le stress tanto tamalo lo e le fia tangi e mo o no ia e le mana e vai mai tanga tangi va pe vai sis ia no wina tasila na o le o mala tala to ina deme tato tamalo se fe tangi ma ia me ma yo la umi ia le la o fai atu fina le fa fonga mai to so ali ma ia o te lo na la e ma na ia ma fo ia a ua tata mia ma sai tielo na fina ngalo ma liela ia fia pelo na ma fo ia aro fo pe tata ino manu ia ele ava no wa me le fa pe la te o se anga sala si po le me tata ilo e mo wa no tamano si mo ta la umi mo ene ia fa pe o le mana o ia o lo na fina ia tu mai e ma fo wa te lo tu sanga ya o ye matua o le mafau ala te le o le mafau mo ene le ta u al malo lo ino al mafau ma liela ta al malo lo ino na le tino e ngalo al mafau mo ene le wa pese intatano the definition of upule le health o le state o le well-being o le physical spiritual mental well-being so kakau nga le uma mo ine ia pe yo le o le wa fa le o se ma o le malo lo ino le tino le mafau ma le pe yo le fa le wa tu le sanuanga tolima ia wa mate tano no so la ma so uso ta wi no uso ia so tamafo e mate no so ia te le o te mie o te fa malo si fina le mai fa fo no le mata te la te me mate no ai e tutulu lava ia to le temi pe amata tanoa foi tu atu ma famanatu foi ia so e ta ua ia chao pe le wa sau tono I lava ke mana mai faf ia na o ka mo fele ia ko fa popo mai si me to ia ki dinga sau fafole le doi mata o no no nga finale mai fafole te la wa vai le shows tu mananta vale no malfale mataltalo mai pe so mai fai matal no wa malos to malos welo fai le ata finga le James Bond ta ili foi le tangata na au le yo todim ia au te va ai pe le so tamane lona la le dei tino le dei ata mai loto alofa to mai me umana everyday to ya tam ia ola ai fataltali ia se tem lana manatu ia umi ase te
Ia o te loa la fo te mi to fa ele le ai ngol ta anko le valu iva fia. Alo, te le fo, ma lo fio ngai le li fo ma. O wina le mal tau le a vere a eto. Ia manuia na mana yaso, to rima pope. Tai fo i mo tato po kalame nei tai au, ina wa fio ngai le li fo ma, i uma fo ia tato tal no, fia lava pe a tal no i tamama tina matua. Na ngol tato po kalame to o tele tina ma tamama tua. Ta pena i fo ia la tau ia so i fo matua, ia i temi o so fa fo se ia i fo i komeso to ia ina, ia po komeso lo matua, ia la ua fe mala i fo i whanau, o lo tausia, ia e mei se lava i le vale o tamama tina, ia ona o paula o so i fo matua pe se mai o so mai le taimi, ia mau ai fo i le onsa, fa aftai lava i la o fionga il profesa mo tal noino le tu lea, ia o ngā mo la tau, ia o ngā fo i mo la tau, ia la tau sa unioni atu so i fo matua, ia talo pe i le atua, ia o mai loto file mu, ia e tausia i fo i le so i fo matua, o tangata lava ia, ia wa o lo ne matua, langa fa mea kuspa ia, o koe fai mea kamaiki, ia e fa tai tele, la wa fionga le li fo mai, ia mo le tala mai fo i o lo tamau ainga, ia fo i poto malama, fa fo mai, ia wa lava so i fu o tangata so i fu i nei langi fa manuia le atua doctor maua lo so i fu ma lo ina fa umi le atua lo so i fu wa tau tua ina o le mamalo so tata wa tunu au na le atua ia me se fo i tupu mai o le atunu se io o i fa na o e o lo sulu atu i fia maua le malo se o tino fa manuia fo i le atua i le alo atu le eseta maua se eseta fia ia ma se toi tu manuia tato toi felo ia i fo i leva ia so le pokalame pe au le pe apura lo fale tu e mori ati ai lo so i fua ma sa mato wola mai mau foi pe ana e saule malanga le ai o mai le cha pipi se manua tato felo ia o ia o kilani ia eva tu ia le ava noi te fa so i fua mai ai ma ne au fa manianga le se tai tamama tina matua tato toi felo ia i lo fio Ja, ma no fa stai, no sa no ai no. Yo te le au pui manu. Ya re sta la fa ia mala. Adiela. Tu no le no fa le male anga le fai pio tato to mala. Fa stai oi. Ya wa sa nga le mo tato po kala male. Le ya fa malu lu to fo i te le ia pe no mia inga o nei me. Ya le ma lo le wa. Tau no manuia. Ya ma no fo ia te urua. Taina. O tala o alo tala nei por kalama pe mai ta. Ta se fia de mo ya fo. E va fa i tu mai fo le tu no. E wo mai ni e ta fa ia mai se o mai i de me lo fa ia tu por kalama. Ya o i la pe o le fu le o le lua por kalama ni e no la vai. Taina. Le lu fa ma le mamao le lua silisila ma le lua tangtanga i tūranga i ena i o tātou tua a ta uma tua ina o nofo whani. Adiela. Fia tala no e mea nei. Ia, o lo fia fia nga telefoi leo a, whao ngai no lo tanga te whaidea mea. Taina. Pui whaas, no e ene tua. Ia, se i doa ma se maros. Ia, e whao ha. O ne pio tamano e le e me tiu ma fifi. Tiu fa matala. Tiu ma fifi. Ia la fifi. Le ti me fa e pe o pe le. Mo ele. Ia ta na fa te tele le ai. Ta to po kalama. Ta loa ia umi pe. A o tele atanga te silu istanga te vara mai New Zealand. E istanga te lau te le lo a pe po ai le fa po kalama le. Ia o le si o ho i tutu ia o faina i to i le. So lau tama to le a fo twa no longo na por. Au te. Ava te tere fa fonga mai fo ia. Ta mama tina matu. Ia. Na ngona ia le to to fa dia. Ma dia na. Ta to fa so ta to no la ai fa. Na fo so to fa fonga i se tai ne fisa se ia se la ngona ia ani manatu.
Ia. E whaale au na. Matua atua ia. Tau be au matua e. Yo ngat format. Angalo e ko se vai vai. Ia. O tātou walo le se tātou te riro whina ngana o le tua. Mon o atu le. E tua lo tau manosi manu tau soifua. E tau no manuia le aso. Maliu manu malo tātou i whaola. Aliela. Le whiwhai fo i le vai aso. Manuia tau da foa mai nu. Taila. Mo manosi. O lue ma mawhanua venga. A venga ma le whawhafa. O teino, o tato pokala ma le ma wal palen. Marila. Wal palen. A tanu e ma wese fine vua o lo fina ngalo. O lua fina ngalo. I so na whai o lue tele o isto ngata. I ala hoi. Tali maruma ia o lua na mawa. Mana ia na o tatou whasoa ma le. Taila. Ia tele ho ia te o lua le e seta. Ma wasa sa toi tu manuia. Taila. O malo si o le. O le te wai tai o mota. Taila. Ale te vai. Ringa e tate fio teatro na fua e umi se fua la. E manuia le asa mono fua ma tai. Ia. Soi foi ia lau fionga. Professor Langolango soi fo maloloina. Valu minute wa te ai nei dei tu la iva. Ta ton Samoa ia fai unga fo i reo tātou pokala me ne yaso. Ia o tiu te fo im fai vai whianga ia ida whianga tapau fasina. Manuia lava le sauni atu le seta. Le mamalu so tātou atu no. Tātou toi whiloa ia i fo i reo ida sto na i pe apu rea lofa le atua e. Mo mori atu i eilo so i fua ma so mātou wona. E mo le sunga i ato alima pope. Ia mi ia le atua to alima. Moni lava lau saunoanga i le tio fo i sesi. Ai na tapua i atu lava o in to le foa. Ia matu atu o i luma o le atua. Maua lo fia fia. Tātou te mafuta i pe nei o langa ua. Tāpena ina i le atua mo tātou. Tātou whaatalitali ai fo i le tātou taimi. Muta anga o tātou fo i o langa. Ia tātou mafuta atu na i o tātou ainga. O e watu ua tātou ai mua atu. Whamanuia le atua to alima pope. I lau sunga ia whapea fo i le no fo halo. Ia lungo le apio fo linga ma lungo le YouTube. Whaftai lava le mafuta mai. A te Willa Max. Ia le watu si lalo le suafa o lo grandson. Ia e tupulanga le leilo grandson. Ia malautama i olive le afo ina o aluan poe. Whaita talo e. Whamanuia i tamai olive, ia ua lua tau sanga fo i olo na soifua, whaktai ai, lia le asasa, ia fonga i nātu fo i leo asa whanau, matuai le pese i ono wa mawe tātou taimi, ia whamanuia lava le atua, ia te o tau tamati nā, me se fo i tapenanga sunga i whawhiangainga, mo le aso atai au, ia mana upu fola mai le fionga pa ia le atua, whangai nai peo tātou o langa whaneanganga, whasoifua ia Samoa, mai le maota Samoa vi ingo le atua e sini o Setalia. Umaya sumai, ia fina